Даволі часта людзі губляюць на вуліцах або іншых грамадскіх месцах кашалькі, тэлефоны ды іншыя рэчы. Хтосьці аддае знаходку ладальніку, хтосьці пакідае сабе. Але ў другім выпадку нам можа пагражаць адміністратыўная, нават крымінальная адказнасць. Дзяўчына, чакайце, вы кашалёк згубілі! Нехта губляе, а нехта знаходзіць і часам наводзіць на сябе падазрэнне. Віктор, жыхар Брэсцкага раёна, шчыра хацеў дапамагчы чалавеку вярнуць згублены мабільны тэлефон і ледзьве не стаў фігурантам крымінальнай справы. Нашел телефон, зашел в контакты этого телефона, позвонил ее маме. Телефон в итоге вернул. После чего ко мне появились претензии, что я якобы его украл. Оказалось, девушка боялась признаться, что его потеряла. После этого как-то не особо есть желание помогать. З падобнымі выпадкамі сутыкаўся адвакат Сяргей Лісоцкі. Яго кліент 2 тыдні пратрымаў сябе знойдзеную барсетку з мабільным тэлефонам і вымушаны быў даказваць сваю невінаватасць у судзе. Он смог доказать, что он не виноват, но только благодаря тому, что он, во-первых, не пользовался найденной вещью, не извлекал из нее никаких полезных свойств, и как только увидел объявление собственника о том, что эта вещь потеряна и просит ее вернуть, он тут же позвонил и вернул данную вещь. Калі ж чалавек свядома пакідае сабе знойдзеную рэч, то яму пагражае адказнасць. Если же человек не передает данную вещь, оставляет себе, то за это наступает ответственность по статье 10.6 Кодекса Республики об административных правонарушениях. Либо, если стоимость вещи превышает 1000 базовых величин, это наступает уже уголовная ответственность по статье 215 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Такое дзеянне называецца прысваеннем знойдзенага і караецца штрафам. Падобных выпадкаў за мінулы год у вобласці здарылася ўсяго 8. Часцей за ўсё справа заканчваецца прафілактычнай гутаркай, але часам юрыдычная мяжа паміж прысваеннем знойдзенага і крадзяжом даволі тонкая. Перед вами идет человек, у него из сумочки или из кармана выпадает кошелек, и вы поднимаете этот кошелек и не отдаете ему, то тут уже наступает ответственность за кражу, так как вы знаете, кто владелец, вы видите этого человека. Крымінальную адказнасць панясе, напрыклад, малады брастаўчанін. Ён падабраў кашалёк, які на яго вачах згубіў работнік хуткай дапамогі. Але праз строгасць законаў нават сумленныя людзі часам баяцца паднімаць выпадковыя знаходкі, як кажуць, далей ад бяды. Але дапамагчы вярнуць рэч уладальніку — маральны абавязак кожнага сумленнага грамадзяніна. Проста рабіць гэта трэба не марудзячы. Вы должны незамедлительно, то есть по мере в ближайшее возможное для вас время, обратиться либо в органы внутренних дел, либо, если вещь найдена в помещении либо на транспорте, соответственно, обратиться к владельцу помещения, либо к владельцу транспортного средства и передать ему данную вещь. Знайшоў рэч — адразу здай у міліцыю або ўласніку аб'екта ці транспартнага сродку і ні ў якім разе ёю не карыстайся. Вось такія нехітрыя правілы, якія дазволяць і людзям дапамагчы, на сябе непрыемнасцяў не наклікаць. Валянцін Бойка, Раман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».